Lo sé, lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy, yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía, y siempre le quiero ayudar. Lo sé, lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Por Cristo hemos sido comprados con su sangre. Él ha pagado por nosotros el más alto precio. Pero por nosotros, por su amor, hemos recibido la salvación. Solo por Jesucristo, por su sangre preciosa, la cual derramó en el Calvario. Por eso también este himno dice, ¿no? Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy, librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy, que su hijo yo soy. Sí. Vamos a seguir alabando. Vamos a cantar el himno número 284. Himno 284. Himno 284. La historia de Cristo diremos. La historia de Cristo diremos. La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz, la paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz, nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantar, un tono alegre tendremos de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor, que Dios dio a su Hijo, diremos, que hallamos en él favor, hallamos en él favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz. Jesús todos confesaremos que nos dio su gran salvación. Por él al Señor dirigimos con fe toda oración. Con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. Hemos sido comprados por la sangre de Jesucristo. Él ha derramado hasta la última gota por nosotros, por nuestros pecados. Y nos ha dado la salvación. Y por eso es muy necesario que creamos en el corazón que por Él somos justos, santos y perfectos. Por ese sacrificio que ha hecho en la cruz. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 275. Himno 275, con una sola, lo debes compartir, lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego, y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, esto al experimentar, y ese amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y esto al experimentar, a todos lo has de repetir, lo debes Es el evangelio el cual debemos compartir al mundo y a las naciones, mediante nosotros como un instrumento, llevando esa palabra tan preciosa a la cual Dios nos da. Solamente Dios puede trabajar con nosotros, mediante nosotros, así compartiendo su evangelio hacia todo el mundo. También saludamos a los hermanos que nos escuchan mediante las redes sociales y también puedan compartir el enlace a otras personas para que puedan ser parte también del culto. Pero más aún, ¿no? Si es que pueden asistir y venir a este lugar para compartir los hermanos todos juntos. Así de esa manera avanzar con el evangelio y la palabra. Y juntos los hermanos seguir avanzando. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 458. Himno 458. Junto a la cruz. Junto a la cruz. Junto a la cruz donde murió el Salvador, por mis pecados clamaba al Señor. Qué maravilla, Jesús me salvó, a su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó, a su nombre gloria. Junto a la cruz recibí el perdón, limpio en su sangre está mi corazón, mi alma está llena de gozo y paz. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó, a su nombre gloria. Junto a la cruz hay un manantial de agua viva, cual puro cristal, fue apagada por Cristo mi sed. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó, a su nombre gloria. Ven sin tardar a la cruz del Señor, allí te espera Jesús Salvador, allí de Dios hallarás el amor. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó, a su nombre gloria. Hermanos, buenos días. Hermanos, buenos días. Dios nos permitió un domingo más para poder adorar y glorificar su nombre. Amén. Amén. En esta hora hoy es el culto para poder adorar y glorificar su nombre. En esta hora vamos a invitar para que pueda orar para el culto de hoy día al hermano Martín Quispe. Sí, ya, pase, hermano, por favor. Así Dios está guiando, ¿no?, la iglesia. Sí, hermano, muchas gracias. Sí, hermano, muchas gracias. Buen días, hermanos, hermanas. Buen días, hermanos, hermanas. Vamos a orar. Gracias, Señor Jesús. Gracias, esta mañana, Señor, reunidos acá en el lugar. Confederación de los Mineros, Confederación de los Mineros, Señor. Tú permitas, Señor, esta mañana, Señor, esta mañana, un día especial, Señor, día domingo, Señor, día domingo, Señor. Y te agradecemos, Señor, y te agradecemos, Señor, por esta reunión, Señor, tú reúna a tu pueblo, tú reúna a tu pueblo. Que lleguen, Señor, más pronto posible para poder escuchar tu palabra, Señor Jesús. Palabra, Señor Jesús. Y agradecidos, Señor, por la salvación tan valioso, Señor, nos regalas, Señor. Nos regalas, Señor. Y te agradecemos, Señor. Y te agradecemos, Señor. Por medio de esa cruz, Señor Jesús, has perdonado a todo el mundo, Señor. A todo el mundo, Señor. Te agradecemos, Señor, por la muerte, Señor. Por la muerte, Señor. Por la muerte, Señor, somos nosotros rescatados, Señor. Rescatados, Señor. Que nosotros estábamos camino hacia el infierno, Señor. Hacia el infierno, Señor. Pero tú dijiste, Señor, dijiste, Señor, un momento, un momento, solamente acepta mi palabra, acepta mi palabra. Verás la vida eterna. Verás la vida eterna. Señor, agradecidos somos, Señor. Agradecidos somos, Señor. Somos benditos, Señor, los que estamos acá. Señor, los que estamos acá. Hoy, Señor, sentados en este lugar, sentados en este lugar, Señor. Solamente tú dirijas, Señor, a tu siervo, Señor, para poder compartir la palabra. Compartir la palabra. Esta palabra verdadera, Señor. Esta palabra verdadera, Señor. Única palabra, lo que nos fortalece, lo que nos dirige nuestras vidas, Señor Jesús. Vidas, Señor Jesús. Te pedimos, Señor, te pedimos, Señor, hoy día estemos reunidos todos, Señor, todos, que lleguen, Señor, los invitados, Señor, los invitados, también los hermanos, también los hermanos, los que no llegaron, los que no llegaron, pueden estar hoy día, Señor, pueden estar hoy día, Señor, presente, Señor Jesús. Presente, Señor Jesús. Gracias, Señor. Gracias, Así te agradecemos, Señor, en tu nombre poderoso, Señor Jesús. Poderoso, Señor Jesús. Amén. Amén. Sí, hermano, muchas gracias. Sí, hermano, muchas gracias. Así Dios durante toda la semana o todos los días nos cuida muy bien, ¿no? Cuida muy bien, ¿no? Así pienso, así pienso. También ahora es tiempo de testimonio. Hoy vamos a invitar al hermano Rubén Ancalle. Si él va a testificar, va a compartir su testimonio. Sí, sí. Buenos días, pastor. Buenos días, hermanos. Pastor. Buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios estoy acá. De Dios estoy acá para, bueno, no, testificar cómo Dios trabaja en mi hogar, cómo trabaja en la zona. Y es maravilloso cómo Dios manifiesta su gran bendición en mi hogar, especialmente porque de alguna manera con las dificultades que hay en el hogar, que hay en los mismos estudios de mi hijita, veo cómo Dios trabaja en su corazón. Y veo cómo Dios le da nuevas fuerzas, ¿no? Con las dificultades de los exámenes, de tantas situaciones que se presentan en esta vida terrenal, pero estando con Dios, todo se consigue, todo se puede y es más fácil el camino, ¿no? Y esa carga que más antes yo llevaba, de mi espalda llevaba semejante carga, era difícil sobrellevar eso, ¿no? Esa situación con el esfuerzo de uno, pero ya teniendo a Dios, teniendo por medio de Dios a su Hijo Jesucristo, cómo Él llevó nuestra carga, me siento más ligero, más libre y más dichoso, ¿no? Quiero compartir una palabra que, esta palabrita, esta palabra hermosa que ha venido, me recuerdo que está en Salmos 40:31. Perdón, Isaías 31. Isaías 31. Isaías 40:31. 40:31. Y leo, ¿no? Y leo, ¿no? Pero los que esperan a Jehová tendrán nuevas fuerzas, levantarán alas como las águilas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán. Recordaba esta palabra principalmente porque le veía muy preocupada a mi pequeña hija, ¿no? A Natalie, que ahora ya ha salido bachiller, está estudiando en la universidad. Tenía tanta dificultad, mucha dificultad, y a veces hasta en los exámenes, todo se puso muy sentimental. Quizás ella, debido de tener ese carácter de mi persona, porque yo soy muy sentimental. Cuando algo me lastima, o algo me duele, o algo veo que está mal, o no puedo solucionar, lo único que hacía era llorar y llorar y llorar y llorar. Pero cuando ya conociendo la salvación, ya veía que pidiendo a Dios y clamando, daba nuevas fuerzas, ¿no? Yo eso le compartía a mi hija. Me decía: "Papá, tengo estos exámenes, tengo estas dificultades, veo que es muy diferente la universidad que la escuela, que el colegio. La enseñanza en la escuela está muy deficiente", porque llegando a la universidad, me decía, me testificaba a mí, me decía: "Papá, no puedo en estas materias, tengo mucha dificultad". Tuvo comunión con el siervo, el siervo le dio mucha orientación por medio de Dios, le abrió su corazón y principalmente le explicaba de que todo lo que hace, lo haga con un propósito. Y ese propósito tiene que ser junto a Dios. Y veía, ¿no?, cómo en ese momento nuevas fuerzas tenía. Y como pastor Oxopar dio nuevas fuerzas al pastor que está en Estados Unidos o que está ministrando en otro lugar, cuando ha sido picado por un escorpión y estaba a punto de morir, ya que los médicos, todos lo habían desahuciado, pero pastor le dio una palabra, le dio el corazón de Dios, y tuvo nuevas fuerzas, y levantó las alas, ¿no? Yo le decía a mi hija de esa misma forma, en la vida, uno crece, uno en el momento es como aquella águila, ¿no?, que tiene su polluelo, hasta cierto momento está en el nido, pero ese nido ya, como me recordaba cómo ese nido era hecho por su madre, ¿no?, con espinas, con plumas, todo bien acolchonadito, pero llegado el momento cuando tenía que levantar alas, no quería, tenía esa comodidad. Entonces la madre lo movía y le espinaba, y poco a poco el polluelo salía y levantaba vuelo, ¿no? Pero al levantar vuelo, caía, veía ahí en el, como volando veía, y antes de que se estrelle en el piso, tas, lo levantaba o le salvaba. Es así Dios, es así Dios. Me daba de cuenta y le decía eso a mi hija, que no desfallezcas, sigue con tus actividades. Dios te va a ayudar. Dios te va a ayudar. Y en el hogar y haciendo guía, orábamos por ella, por su corazón, por los jóvenes. Cómo los jóvenes se preparan tan maravillosamente que Dios les da las fuerzas para, tienen una presentación cultural en Sucre, pero maravillosamente Dios los prepara, les da nuevas fuerzas. Aún hay dificultad, pero con Dios yo veo a mi hija que tiene nuevas fuerzas y que tiene mucha voluntad junto a sus compañeras de la iglesia, las hermanas. Jóvenes, ¿no? Que yo cuando era joven no tenía esa oportunidad y veía, ¿no? ¿Por qué Dios no me ha permitido eso? Pero todo tenía un propósito. Eso llegaba a entender. Todo tiene un propósito bien especial. Nada es casualidad. He llegado a conocer también a su amigo de mi hijo, Jan, un amigo que decepcionado de Dios. Él decía: "Estoy triste", porque él había sido abandonado por su madre. Su padre está a cargo de él. Y él joven, ¿no? No entendía. Solamente me decía a mí, en un almuerzo que le invitó a casa, me decía de que se habían casado muy jóvenes. La juventud, sin tener a Dios, sin tener un guía, sin tener nada, es descaciada. Todos nos descaciamos. Pero Dios me permitió abrir mi corazón, abrir el corazón de Dios para mostrarle que Dios está con él y que nunca, nunca desmaye y que nunca desconfíe. Todo tiene un propósito y tú vas a conocer el propósito. Y le comentaba del campamento mundial que va a haber en Sucre. Le comentaba a su padre también que debe dejar a su hijo compartir, que no se cierre. Hay muchas dificultades. Es muy difícil entrar a un hogar que tiene dificultades, situaciones, pero ¿quién nos muestra con un corazón bien abierto, con un corazón que no tiene condición, que en un corazón tan abierto, con grande amor? Jesucristo, ¿no? No nos pregunta cómo estamos, cómo eres, cómo eres fuera. Si eres buena persona ante los demás, sino ve nuestro corazón. Y nosotros, hermanos, pedirles, ¿no?, que siempre a veces dejemos el pensamiento. Lleguemos aquí, por la gracia de Dios, estamos aquí. Eso quería testificar y estoy muy agradecido porque Dios trabaja en cada uno de nosotros y muchas cosas maravillosas nos vamos. Gracias. Gracias. Sí, muchas gracias, hermano. Así Dios nos guía muy bien, ¿no? Según su voluntad. Y creo que en esta semana salí un rato, porque yo todos los días ando, ¿no?, trabajando, ¿no? Y yo le dije, hay un señor que trabaja conmigo, le dije, él me preguntó: "¿Qué le voy a decir yo? ¿Quién soy yo?". Yo le dije: "Tú eres el discípulo de mejor vendedor del mundo", le dije. Entonces así él dijo, ¿no? Pero el día que yo he salido, no habían vendido mucho. No llegó a su presupuesto. Entonces yo le pregunté a mi hija: "¿Oraste a Dios?". Sí, me dijo que oró a Dios, dice. Ah, bueno, si oraste a Dios, entonces hoy igual vamos a llegar al presupuesto, ¿no? Entonces de repente llegamos hasta a un límite que tenemos que llegar continuamente, ¿no? Veo que Dios trabaja con su gran amor y también trabaja según su voluntad, ¿no? Sí, hermanos, ahora vamos a ver un video de los jóvenes que han visitado, ¿no?, al Valle de la Luna. ¿Quieren ver su video? Yo creo que sus hijos han ido, sí. Vamos a ver el video. Sí, hermanos. Yo creo que a los jóvenes les gusta ir al valle o al lugar más alto, ¿verdad? Yo creo que cuando yo era joven, igual me iba a la montaña. Sobre todo pasar más tranquilo, ¿no? No sé, así yo me sentía, ¿no? Veo que Dios continuamente trabaja y entonces hoy vamos a invitar Coro Nueva Alegría. Van a cantar El Señor de Amor y Vamos a Sembrar, dos himnos, ellas van a cantar. Así que Dios, ahora también tenemos que ir a Cochabamba, ¿verdad? Al retiro nacional. Yo creo que todos ya están preparados, ¿no? Sí, yo creo que Dios nuevamente nos va a guiar muy bien. Sí. Ya pase, sí. Gracias. Mucho es el trabajo de sembrar la tierra. Coro, un momento, coro, coro, un momento. ¿Qué les parece? Muy bien, ¿no? Cantaron bien. ¿No quieren pedir uno más? Sí. Entonces, uno más. Sí, sí. No se puede. Sola ella va a cantar. Pero esta vez el coro solo pudo preparar dos himnos. Para el próximo domingo vamos a preparar tres. Muchas gracias. Solo esta vez vamos a perdonar, ¿no? Sí. Próximo ya no. En esta semana estoy poco, no poco, estuve leyendo la Biblia. Y leyendo la Biblia, cada persona como recibía la bendición, es decir, cualquiera persona que se encontraba con Jesús, siempre como recibía la gracia, aunque sus discípulos decían que no hable más fuerte, así decía, ¿no? Entonces, cuando una mujer le tocó el manto de Jesucristo y de repente Jesús se dio cuenta, ¿no? Ella creía que si tocara el manto, entonces como voy a sanarme, así pensaba. Pero conforme a lo que ella pensaba, se sanó. Entonces, los discípulos decían: "Tanta persona te aprieta, por eso tú no le molestes más", decía, ¿no? Pero Jesucristo siempre hacía su milagro. Yo creo que hoy en día también lo mismo, ¿no? Dios trabaja. Si nosotros solo hacer poco nos acercamos al Señor, confiando de que Él va a hacer, sí o sí va a trabajar. Sí, ahora vamos a ver el video, vamos a ver un video de la universidad. La Iglesia de Corea ha comprado una universidad. Vamos a ver el video, por favor. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. ¿Qué les pareció el video? Muy bien, ¿no? Yo pienso que ojalá Dios me permita para mandar a mis hijos. Pienso que pueda estudiar allá. Sí, es tiempo, ¿no? Ahora, para poder escuchar la palabra de Dios. Yo creo que Dios nos permite, somos benditos porque podemos escuchar la palabra y la palabra puede trabajar en nuestro corazón. Yo pienso que mis hijos, yo le dije, si escuchan la palabra ellos, un día serán hombres de fe. Pero no escuchan, entonces difícil va a ser, porque en este mundo hay que luchar, ¿no? Pero si escucha la palabra, mientras una persona viene aquí, mientras que escucha la palabra, la palabra mismo va a solucionar todos los problemas. Sí, amén. Sí, vamos a invitar al pastor Andrés, quien nos va a compartir la palabra de Dios. Sí, muchas gracias. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Sí, ¿miraron bien esa universidad? Si usted desea allá estudiar. Sí, universidad muy grande, y también muy hermoso, ¿no? Más o menos ahí, desde el próximo año. Mara jutki ukhanaw qallt'ani katuqarakin, qillqayasipxañapataki. Ukana jupanakaxa yatxatañapataki, estudiañapataki. Ukatxa machaq carreranakaw utjani. Yaqhipanakax inas pastorañ munapxaraksta, misioneroña munapxaraksta, ukhamanakatakiw utjani. Kalwatan thaqt'asiñanwa. San Lucas, capítulo 19, thaqt'asipxañäni. San Lucas, capítulo 19, verso 1, ukhat qallt'añäni liyt'aña. San Lucas, capítulo 19, verso 1, 10kama. San Lucas, capítulo 19, 1. Uka pachaw Jesusaxa Jericó markar mantäna, ukatsti uka marka chiqanwa pasäna, ukansti mä qamir jaqiw utjäna, Zaqueo sata, ukatsti impuesto cobrerinakan jiliripänwa. Aka Zaqueosti Jesusaruxa uñjaña munäna, uñjañatakisti ukampis janiwa uñjkänti, jisk'a tansa jaqïtapata, jaqixa waljatap laykuxa ukawa nayraqatana jaläna jupar uñjañataki, mä sicomoro sata quqaruwa makhatäna. Kawki chiqatixa Jesusaxa pasañapäkäna uka jak'aru. Kunapachatï Jesusaxa uka chiqa paskän ukkhaxa, alay uñtasina Zaqueoru uñtäna. Ukatsti sarakïnwa: Zaqueo, jank'aki saraqanim, jichhüruwa utamaru qamarañaxa wakisi. Zaqueosti jank'akirakiwa saraqanïna, ukatsti taqi chuymampiwa Jesusarux katuqäna. Uk uñjasinxa taqiniw k'umipxäna. Jesusaxa mä jucharar jaqin utaparu qhipariri sari ukata. Uka pachawa Zaqueoxa sayt'asi ukat Tatitur saraki: Uñtam, uñtam, Tata, taqi kuntixa utjkit ukatxa, pobrenakaruw chikata churxä, maynirutixa lunthatsta ukaruxa, pusi ukhawja kutt'ayä. Jesusasti sarakïnwa: Jichhüruwa qhispiyasiñaxa aka utaru purini, aka jaqisti Abraham wawapata jutirirakïnwa. Jaqin yuqapasti kunatixa chhaqhañäkäna uka jaqixa qhispiyarakiw juti, sasina. Ukhakamaw liyt'apxañäni. Aka Zaqueo jaqisti, inasa qullqik walpin jupax thaqharakchïna. Juk'ampi, juk'ampi ganasiñataki, wali qullqiniñataki. Janiw, jupaxa trabajañak yatiyna, janiw yatkänti Tatitutxa. Iglesiankasasa uka pachparaki. Irnaqak, irnaqix. Janiw jupaxa trabajañak yatix, janiw taqxa yaqha uñatatkaspati. Kawkhakamati purka, ukhakam, ukham lup'ispa, ¿no? Ukham lup'isaxa. Ukatxa, jupaxa wali lup'ïna, ukat, ukak jupax uñt'änxa, ch'usakiw chuymapax uñjasïna. Yaqhip jaqinakaxa, walipuniw irnaqi, ukat ut alt'asiraki. Ukat utap alt'asisax utaru manti. Ukat mayja amuyasi. Janiw ukax wali jaya maratakikiti. Mä semana, pä semana, mä phaxsi. Ukax ch'usakiw utax amuyatat jakixa. Yaqhipax janiw universidad mantañ munkiti. Janiw nax universidad purt'awaykti, porque utaxanxa janiw qullqix utjkänti, waljaxa estudiañatak. Ukatxa trabajï, ukat ganä, jall ukhamak sayät. Taykaxasti camponak jakarakïna. Jupaxa wal trabajin ukat yuqaxaxa estudiañapawa oficinanakan, jall ukhamaw amuyänxa taykaxaxa. Awkixasti pusi alwatawa mistsurïtana campona irnaqañataki. Ukat wawanakaxaxa oficinan trabajaspan nayjamäpkaspat, jall ukham jupax lup'irïna. Ukat wal nayrux nukt'itäna, awkix tuqiwa, ukata universidad mantawayta, jani suma universidadäkänti, pero mantwa, mochila q'ipt'ata ukham. Ukatxa wali suma jupax uñkatt'itaspa, wali suma ñuk'utas askicht'ata ukham. Ukat na universidadkasaxa ukhamawa, jan wali kusisitaw nax sarayät, pero uka kusisiñaxa tukusxakïnwa. Ukatxa tareanaka utjäna, competencianaka utjäna, nayra kunjamäkant ukham. Khititixa, ukat estudixa, ukat mistsuxa, ch'usakipi jikxatasixa. Diosa maynikiwa, Dios maynikiw jiwasaruxa, wali suma sist'ata qamayistaspax. Ukat walja ist'asax, conferencianak ist'asaxa, educación tuqitxa, intelecto, ukatxa, ist'apxaraktati, educación intelectxa, jumanakaxa imi ukan parltanxa, wali sumaxaya, imiyski uksa tuqina parltanxa. Nayax Corea markaru campamento utjän, ukat nayax sarayäta, utjän mä empresario. Iglesia, jiwasan iglesia pachpänwa. Ukat wali jach'a fabricanïnwa, pastora, ukaxa fábrica de zapato ukhamänwa. Conferencia jupax churäna. Uk ist'asaxa, ukatxa jupaxa yaticht'askän, khitisa wali suma askiruxa sartaspax, uka empresariox kunjamatsa empresario tukt'awaypachatax, jupan fabricapaxa wali jach'anapi, Corea markan sucursalanakapax waljanipini, taqi chiqan aljaña utjän, yaqha anqax markanakampacharu jupax aljäna, juk'ampi, juk'ampi jupax jiltäna. Uka empresarioxa, ukaxa, jupax tukt'ayxaya, wali kunti munkän lurañxa, uk phuqt'axaya, ukxa phuqhiwa, kunti munkän ukxa. Uka empresario ukham conferencia churänxa. Khitisa ukxa, kunti munki ukxa phuqaspaxa, sasaw jupaxa yatichäna. Ukatxa wali kusisita jupax jakasispa. Pero qullqi tuqita phuqt'i, o material tuqit thuqt'ixa, wali kusisitaw jupaxa amuyatat jikxatt'asi, pero mayaw faltixa jupan jakañapan phuqt'añapatakixa. Ay, pon siski ukanxa, mä empresaxa, jupax ukhamarakiwa, Wali taqi aka uraqpachan uñt'apxi uka empresaruxa. Ukaxa mä fábrica de celular, ukhamanïnapï, wali ch'iki, wali yatiñan kankañi, ukhama. Ukaxa, mä gerente generalanwa, uka dueñoxa, phuqhänwa kuntiman ukanxa. Janiw jupaxa suma jakañ puedkänti, janiw utjkänti mä kusisiña, mä samaraña, jupan chayurupan. Jupaxa ukhama usuntawayxi, ukatxa jiwxiwa. Ukat yaqhanakar sisk'achkarakïn jakän ukhaxa. Janiw yaqhanakampix puedkänti parlakipasiña. Materialmente qullqi tuqitxa jupaxa taqikun phuqt'asiway. Pero chuymapaxa ina ch'usakïnwa. Uka anciano ukham jiwasaruxa parlt'aystan. Maynix kunjamsa phuqt'ataspa qullqi tuqitsa, ajay tuqitsa, jakäwipanxa. Wali kusisita, samarañan jakasispa. Jumanakas inas ukhamakäpxaraksta. Inas qullqi tuqitsa, materialmentes wali phuqt'ataski. Chuymanakamax phuqt'atati, juk'anaki. Jani taqinipktat janicha. Pä kasta utji. Uka, janiwa yaqhipanaka phuqt'iwa, yaqhipanakasta janiw puedkarakiti. Uka ancianoxa pä kasta utji saw jupax yatichänxa. Aka uraq jaqinxa, jaqixa, yaqhipanakax walirakipï llakisipxix jan phuqt'añ pueditatxa. Amuyunakapanxa, phuqt'añ amuni, jani puedipkiti, ukatxa, mayjt'atäxapxipï. Ukatxa maynixa tiendani, ukatxa wali sumapiniw jupaxa, uka tiendist'art'asi aljasiwa. Ukatxa wali kusisita jupax suyt'i, ni pero utjkiti alaxa, ukat kunapachis ukax. Aka uraqinxa wali askiw siw ukaxa. Mä mentalidad positiva sixaya, ukax wali suma amuyuni, wali iyawsañani, jall ukham sañ munaspax aymar tuqinxa. Aka misión taypinxa uñt'araktwa mä pastor, mayjt'atapï uka pastor amuyuxan. Uñtasaxa, janiw juparux nayax puedti suma parlatanakapxaxa. Ukat juntuwa trabajipxayäta. Kunapachatixa maynixa, may chhaqtayax kun, walixay mayjt'ixanwa, ukat kunatsa maynix colerixaya, uka pastoraxa wali mayjänpi ukham trabajkasax. Jupaxa, ukham wal suma arunak qhanañchkasax, aynacht'awayipï kunanak luräwinakapansa, ukat jupaxa, walpun jupax Dios pagararakix, kunats jupax kusispach, Dios pagarpach, kunjamarak ukasti, nayax jall ukham lup'iyät nayax. Ukatxa, janiw ukax graciäkänti, desgraciänwa, aynacht'añänwa. Janiw ukaxa waxt'äwikänti, jan ukasti aynacht'añakïnwa. Ukhama wali maranak trabajkasaxa, ukaxa, jupana chuymapa, caracterapa, kunjam jaqïkiti ukanwa askïkänti. Jupaxa, walipuniw lup'ïnxa, wali askinaka. Ukatxa colert'asirakïnwa. Jupanxa utjänwa lup'iwipaxa, mayja lup'iña. Ukat pastoraxa, uka tayp pastoranxa, walt'at amigonakanirakïnwa. Kunats juparux jak'achasipxän amigonak jaqinakaxa. Kunapachatix walt'at jaqinakampix wali kusisita, pä ankuan aynacht'kisa, pero jupax siwa, Dios pagara sasa. Ukat juk'ampiwa, wal jalaski, may liwis jaqixa janicha. Nayapachpas liwisirakiritu. Wal colerasirikamis liwixtax sayritu. Ukatxa usuchjata. Ukatsi, unax evangelioru nayaxa sirviskta, kunatsa ukhamax pasitu, jall ukhamsa. Wal colerasita, jani nayaxa ichax istxat. Jani manq'as waxt'kitu, nayax trabajskakiraktu. Ukat juk'ampi, juk'ampi aynacht'ix ukham lup'itapatxa. Ukat colerasiñamp atipjayasaxa, jani askïkiti. Ukatxa Dios, gracias Dios, kuna Dios pagar, Dios pagar, pastor, jall ukham siritna. Kuna waxt'äwis ukaxa, chiqpach jumax arsum. Coleraytu Andrés, janikiw lurañ munkti. Ay, ukhama walispax. Ukatxa may yaqhipanakax ukham parlasax llakisipxipï. Ukatxa ajanunakapas q'alapiniw arruganakax sartix. Uka pastorax jichhax mä jach'a iglesia misionasan apaski. Jupaxa yaqha paisanaksa walipini jupax viajarantaraki arunak qhanañchirixa. Aka uraqinxa, aka iglesiata, ya, Diosana jayankasaxa, janiw askïkiti, Diosamp chikt'atakiw wali sumasnaxa, kunapachatixa ukhamxa Tatitumpïtan ukaxa, lup'iwisanxa, taqi kunas askiru mistsuni, jall ukham lup'ix. Yaqhipasti janiw walikit, janiw walikit sasarakipï sapxix. Ukatxa tiendapis t'arasa kamsapxisa. Janirakis clientenakas jutkitix alasirixa, jall ukham, janir ukhat jupanakaxa llakisxapxix. Aynacht'ichixa, jall ukham, ukham lup'ix, ukat ukaxa. Janir iglesia jutkasaxa, uka pachparakinax sista. Ukatxa jutarakitupï nan lup'iwixarax kunas kamsisa. Arunak ist'asaxa. Diosaxa natak irnaqaniwa. Diosax chukipaniw taqi kunanaksa. Jall ukham nax lup'txa. Yaqhipanakax jall ukham saw jutapxi. Yaqhipanak sapxarakiwa, na pastora parlaskanax ikt'aw iglesian, sasaw jutapxaraki. Nayaxa ukanaw samart'a, jall ukham sapxix. Kuns ukatxa akar janir purinkasax lup'ixa. Ukatxa sapxiwa, ni ukhamäkaniti, jall ukham. Ukatxa amuyunakatpï uka ancianox parlanxa, maynix janiw ukhamäkaspatsi, mayni ukhamäniw sarakiw. Uka jakawipansti, wali jan walt'añ jupax utjarakïnwa. Ukax empresario, ukat mä empresa apnaqasaxa, aynacht'añäwisax utjix. Wali oficinapax wali altunkänti, manqhar uñtasax, ukat jupaxa, janiw jupax lup'känti, ukham kunapachatixa q'al aynacht'än ukaxa, ukaxa aynacht'irjamaxan empresax wali manuntataxän, jani puedxänti, jupaxa ukanakxa soluciont'añ. Ukatxa oficinapan manqharu uñtatayna, ventanat uñtatän wali alto, ukatxa jupat mistsünwa, akat jalaqtirista aka alto patatxa, q'alaw kuna problemanakxax chhaqaspax, jall ukham lup'i. Ukham autonaksa uksa aksa sanax callen jumanakax ukhamarakxa lup'iptaxa, kunas ukham lup'iptaxa. Utjiwa llakinaka, problemanaka, ukanak jan puediptat apaqasiña, wali jathiq'ipinaka utjix. Ukhama ukat jichhax jiwaxa, ukanakax q'alaw tukusin, jall ukham lup'iptaxa. Lup'ipxtaxaya, janicha, nar jiskt'apxita. Nayaxa lup'irït ukxa wal kuti. Uka llakinakax tukusiniti, kunjamakirakïni, jall ukham nax lup'irïtxa. Ukat aynax uñtirïtxa, ukatxa, uka manqha jalantawayrista, jall ukham lup'iri. Taqi kunaw natakix uka llakinakas, problemanakas tukusinix, sawa lup'irït ukat. Asxart'arakirïtwa, uka jalaq, uka kayuxas p'akischin, janirak jiwkchit, ukatxa, kunas, jan sarnaqañs puedxchit, janiw walïkaspat, y jan jaqt'asirakirïkt, awisax juti ukax. Ukataw iglesiaruxa kutt'antxa. Janiw nayax aynax puedkayäti ukanakxa askicht'aña. Ukat pastor uksaparuwa parlaskäna. Waynanakaxa, maynixa, amuyunakapaxa trukakiptañapawa, jall ukham saw pastor uksapar parlaskäna. Utjañapawa, ukhamaniw, wakisiniw, lurasiniw, jall ukañapawa lup'isawax. Walt'at jiwasaxa, iyawsañäni, feña, ukhamäñasawa. Khitis jumanakaxa amuyt'aptaxa, ukaxa lurasiniwa sirixa. Y qawqhansa utjapxaraktaxa, janiw puedkti sasa sirinakaxa. kunjams jumax problemanakar uñjtaxa. Jumanakax kunsa arsuptaxa ukham uñjasaxa. Jumanakaxa janikicha, janiw walt'kanit sakich uñch'ukipta. Uka pastoran, ukaxa conferenciap uka uñjas ist'asaxa, trukakiptapti jiwasanakaxa ukham ist'asaxa. Pastor Oxoparaxa yatichänwa. Mä jaqitixa, janiw ukhamäkanit siriw ukaxa. Janiw siriw ukaxa. Ukax patakatxa, llätunk tunkaniw utji, mayniki awsañan utjix patakatxa. Ukatxa, janiw siriw ukanakaxa, ukhamarakipi. Ukatxa, kunjam jan yatkit askistan problemaparu uñch'ukiskix. Janiw ukar atipt'aña, askicht'aña, ukax amuyt'kitix. Mä jan walinaka, ukat sapxarakiw, jani puedkti, nayax janipiniw ch'amanïkta, ukaru askicht'añatak sapxiw. Jani puedkti, nayaxa kamacht'asa jall ukhamanaka. Kuns ukat uñtixa kamsisa, kun mayak uñtix, jan wali ukak uñtix. Ukaxa janiw, jupaxa siwa janiw puedkäti, janiw wakt'kaniti sa, jall ukhama uka negativa satäxipi. Ukat pastor Oxopan parli. Khitisa, wali iyawsañani, nax luraw, atipt'aw siri ukaxa, aski ukapi. Ukatxa maynixa, janiw siripi utjarakix. Khititixa, ukaxa, wali suma askiru mistani, wali askichatäniw siri ukaxa, maynikipi utjix, janiw uñtkitix uka llätunk tunkanïkix, janiw ukhamäkanit siri ukarux uñtkitix, jan ukachasti sapapaxa, nayax atipt'aw saskakipi, ukaxa, amuyupaxa, wali askipi, lurawa sisi. Jumanakax kunjams uka saptax amuyt'ap, kuns jumanakax uñtapta. Matrimonio taypins uka pachparaki. Mä matrimonio siemprepini uñch'ukixa. Kunsa ukat uñch'uki ukatxa parlapxi jall ukham. Walipiniw mä matrimonio taypirux uk t'unjañ munixa. Jichhax akanak ist'asax, aka arunak ist'asax, jumanakax kunjamäptas amuyunakamanx, kawkïris amuyumax, janiw siriti, o phuqasiniw ukax, lurasiniw siri ukacha. Kunjamäptas jichha alwaxa, nax iglesiansa uñt'araktwa jilanakaruxa. Obreronakan reunión lurapta ukansa, amuyt'arakt sapana. Yaqhanakax ukhampini parlt'ix. Janiw ukhamäkaspat, janiw walïkaspat sapxipi. Ukatxa, ukaxa reunionarux umampis warxatkaspa ukham. Yaqhipax sarakiwa, waniw, walt'añäniw, ukhamäniw sapxarakipi. Ukax kunjamsa arsktanxa, ukhamarjamapi wakt'ix. Ukatxa, uka pastoraxa, ukhama wal parlixa, wali sumanak, ukat jupanak pachpasa, ya apoyt'asipxarakipi. Maynixa jan walikpir uñtix khitis thaqhan juparux. Jani khitis thaqkaspat ukax jan wali parlatapatx. Jani amigos utjkaniti, ni jani kuchak, jani mä negocio ist'aramti, jani walt'katat jall ukhampi six. Khitisa, mayni jak'achasispax. Jani maynix siskarakispatix, walikiniw luraskakim siskarakispatix. Ukatxa, iyawsañapi walt'atäñapax, jiwas taypinx amuyusanx. Ukaxa, pastorax yatichänwa pä amuyuta. Mayax janiw siri, mayax iyawsiri. Uka, jupax janiw iyawskiw uka, janiw siskiw uka. Jan ukachasti, ukat juk'amp jilä uka. Ukawa utjañapax sipi. Khitis uka mä wali jila amuyt'an, wali iyawsañan, superior sataw castellanun, ¿no? Aymaranun sisnawa, wali suma uñtäwi, wali iyawsañani. Uka kawkïritix wali, uka payat jiläkixa, wali superioräkixa, uñtixa fe tuqi. Jani kunas utjkituti, Diosaxa yanapt'itaniw sipï. Ukatxa luräwa. Ukaxa wali jillt'ata, taqi kunsa Diosampix atipt'äw sipï. Kunsañch mun uka amuyt'äwixa, jiliri uka superior saski uka. Ukaxa iyawsaw tuqi uñtaña uka. Kunas jupatakix jani walikiti, pero siwa Tatituw nayampiski, jupaw irnaqani, jupaw nar yanapitani. Uka kunas askicht'asiniwa, Diosaw lurt'askani. Jall uka amuyupäw, uka iyawsañapäw, uka pueblo jach'ax. Amén. Hermana Neule, Abigail, uka jupanakaxa casart'asipxiw Viacha markana. Ukanxa matrimonio tuqi casart'asipxi Viacha markana. Kuns parlt'axa, ukhamanax lup'ikipayät. Uka matrimonio taypinakanxa peleapxi, ch'axwapxi, ukhamapï. Jupanakax may may amuyunipxipï, lup'iwinakapas uka pachparak. Ukham amuyunakapax jan walikit, ukatxa tuqisipxi, ukhamapï. Jumanakaxa matrimonioxa utji. Ukat pay kimsa, janis matrimonioykikit, jan ukasti, mä pani kimsanisa ch'axwapxipï. Kunas jumanakax ch'axwapach. Mä yaqha yaqha lup'iwinipï. Ukat jani pachpäkitix maynin lup'iwipax, mayninpix matrimonio taypinakansa uka pachparaki. Ukatxa casarasipxi, mayacht'asxapxi, janiw mä amtäwinikïkiti. Uka matrimoniox kunjam jakaspax, wali kusisitax. Matrimonio tuqinxa ch'axwapxiwa. Jan wal maynixa yaqha kasta amuyuni, mayax yaqha kasta amuyuni. Pero munasiñax utjaskiw, pero janiw ukhampachas jupanakaxa puedipkiti mayar tukt'añxa. Ay, maynixa aynacht'i, maynixa yanapt'itay, yanapt'itay siw. Maynixa aynacht'atawa saraki. Ukatxa esposoxa siwa, ukham nax mä tiendist'ara ukham lurä siw. Esposax siwa, jani puedkäta, jani ala utjkanit sarakipï. Ukat purapatpï ch'axwañ qalltapxix. Ukhamaxaya. Uka jan walt'anawinakat, ukham jisk'anakat, jupanakaxa, jupaxa yanapt'apxit nayaxa, qaritat jani aynañ puedkti si. Jumax wali suma kunas qaritätax sxaraki maynix. Ukatak jupanakax ch'axwañ qalltxapxix, janiw pachpa lup'iwinipkiti. Ukat ch'axwapxi. Biblia liyt'asaxa, Génesis capítulo 2 liyt'asaxa. Ukaxa, chachaxa, awki taykxa apanukuwani, ukatxa esposapampiwa mayacht'asxani sixaya. Ukatxa mä sapa cuerpokiw tukt'apxani sixaya. Mä janchikixapxaniwa siwa. Ukatxa panpachani lup'iwinixani. Mä chuymanikixapxaniwa. Ukatwa kunapachati casarasixa, mä matrimoniowa tukt'awayixa. Ukatxa, janchi tuqinxa, mayarukipi tukt'xix, wali suma kusisita. Wali suma cuerpo tuqinxa, jupanakax tukt'xapxix. Mä janchir tukt'atäxapxiw. Uka mä janchiruki tukt'awaxa. Ukham jakkasaxa, jupanakan manq'añanakap, ikiñanakap, maynixa hasta wal qhututiw, maynixa kayunaksa aynaqi, maynix sapaki muni, maynixa nirakiw. Jall ukanakat mayäxix. Parlawinakapasa, manq'at, awkinaka taykanakapas mayja wali may mayapi. Jall ukanakatpï ch'axwañ jupanakax qalltapxix, ukatwa casarasxixa, wali suma, ukatxa, ukhamaw awkit taykatxa jitiqtañapax. Cuando familiax tuqisay, parejaxaxa, jani puedkiti, nayaxa jitiqtawayxaki maynix. Familiaxat jit'iqtawixa, esposaxa mayaruk tukt'xä sapxapï. Ukat esposaxa, esposa jan munkit. Ukat familiat jit'iqtawayx. Awkinakapas janiw pachpa amuyukikit. En cuanto chachasa muniw, familiapar visit'ir sarañ muniw, pero esposax janiw munkit. Ukatxa sarapxiwa, ukat chiqa visitirix sarapxi, hasta utar kutt'asaxa, ajá, mamamax ukhama, tatamax ukhama, jall ukhama, hasta ukham si, ukham ch'axwañ, guerra sartix utanxa. Ukat jani akham ch'axwañ munkta, ni nax ukham guerrar puriñ munkta, ya. Jani awkix taykxa uk sarqxät, ukat wawax armasxiw, awkit taykat. Jani mä chuymaru purt'añ utjkit, mä amuyur purt'aña. Amuyt'aptati, jumanakax kunti parlt'kxa amuyt'aptati, jakawinakaman uka pachparakiti. Solterokamakiptaxaya, janiraxaya. Ukat casarasxasa, ukanakax purinixa. Biblia liyt'asaxa, ukatxa, esposapampiw mayacht'asin, mä suma, mä sapa aychakïniw, janchiriw tukt'ani, sixaya. Mä chuymanikiñapaw, mä lup'iwin. Yatiqañapawa, iyawsañ. Tatituru feniña. Ukampixa taqi kunasa askiruw sartaspax. Kunjamsa mä janchiruk tukt'aspax mä matrimonioxa. Fe tuqi, iyawsañ tuqixa, jupanakax tukt'apxaspa mayaruk, ukat aski Biblia yatiqañax, arunak ist'asax. Kunjamaspasa mä sapa janchirux tukt'asxa, mä chuymaki, mä amuyuki, Jesucristo tuqiw ukxa, fe tuqiwa tukt'asnaxa. Nayaxa t'ukjamakït janiw askïkti yaqhipaxsi. Nayax amuyatxat walikjamakit janiw askïkit jupax. Naya Tatituw juk'amp, nayruxa juk'amp askixa, Tatitux taqi kun yati nayatxa. Tatituxa irpituxa, janjamakiw irptaskituwa, pero janjamakiw walïkit nayax. Narux munituwa, nayarux Tatitux irptitaniwa, iyawsañapan ukham arsux. Ukataw jupanakax iyawsañ tuqixa, suma jupanakax mayaru tukt'apxaspa. Mayarukiw tukt'apxani. Mayarukiw tukt'apxani, mä janchirukiw tukt'apxani. Iyawsañ tuqi. Ukhamaxaya. Diosax naru churituwa mä esposa o mä esposo, jall ukham sixa. Kunapachati Adán, ukaxa, Diosaxa warmip uñist'ayatän Evaruxa, uk Adanax uñtasaxa, ukham sisa, ukat Diosaxa ukhar uñist'ayi. Biblian qillqataxaya. Uk uñtasaxa, wali kusisitänwa. Ukaxa munasiña jupatxa mistsuna, warmitxa enamorasini. Evarux munänwa. Uka awisa, hermanamp, hermanomp awisaxa entrevista lurtanxa. Mä cafeteria. Ukhanaw jikisïtanxa. Mä hermano iglesiata, mä hermana. Ukaxa, ajanupanxa notas. Yaqhipxa wali kusisitaw. Munasiñ churix. Maynixa jinchukama lakapaxa wali kusisita. Purapat. Yaqhiparux janiw munkiti, yaqhipax munasiña munkiti. Chachaki mun o bien warmiki. Yaqhipax janipi munkitix. Adán kunapachatix uñkatkixa, wali kusistan Evar uñjasax. Ukatxa parliwa. Ukatxa wali kusisit enamoratätwa siwa. Munasiña utjit uka warmitaki si. Khitinsa uka warmix. Biblia tuqitxa, janchixat janchini, ch'akixat ch'akini. Kunsanch mun. Ukatxa wali munasiñapa uka warmiruxa. Nayaxa, janchixarux munasta, ukhamaraki esposaxarux munasiñaxa. Kunapachatix umañ mun, ikt'añ muntxa, ikt'atwa. Ukatxa wal nayax iyawsistwa uka cuerponix. Esposaxa kuns kawks palito janiw, janiw karu, si, jall ukham sarakt nayax. Esposaxa muniwa. Cuerpox munkiw ukax taqi kunchut. Kiñ munti. Aceit'asir puedista ikiñas, ikt'añsa kuns novels uñjaskasma jall ukham sist nayaxa. Jumax ukhamarakïtat cuerpomaruxa. Waljay muntax cuerpomaruxa. Biblia ukham liyt'asaxa. Jiwasarux uñist'ayistu ukhama, esposapa Evarux munataynaxa. Ch'akaxan ch'akapa, janchixan janchipa sañ mun. Wal munänxa warmiparux, Adanax. Kunjamtix warmix kuntimayki uk churäna. Mä novio nuevo, ukax kunapachatix munasiña utjkixa, casarasi. Ukatxa matrimonio tuqitxa, kunjams jupa jakaspa mä cuerpo tukt'añatakixa. Esposaxa muni, ukxa, jani a veces phuqt'añjamäkit mä matrimonio taypinxa. Jani ukhamatixa, maynixa inayawakispaxa, janiw divorcio utjkaspat ni ch'axwañasa. Janiw jilsa parlkarakispat jila jilsa. Taqi animalanaka ukxa, kunats jan animalja mistutanix lakanaksat. Wali suma arunaka utjiwa. Kunats jan wali arunakax mistpach mä matrimonio taypina. Biblian qillqatawa. Ist'taxa, wali iyawsañampixa, yatiqtawa. Kunjamsa janchixaxa, ukatxa, ukham munasaxa, kunjamasa cuerpoxaxa, esposaxa, wali kusisita jikxat. Esposos ukapachparak, wali suma esposoxax say, wali kusisitatu. Nayarux ukham munituwa. Kuntix esposoxaxa, siskitaniw ukxa nax iyawsasa lurarapix sasa. Ukax wali suma askiwa, munitu nayar ukata. Kunatsa jupanakax esposopampix jan irptayasiñ munapxix. Kunatsa esposorux, esposax iyawskpachax. A veces esposoxa pantjasiwa. Janiw wali suma irptirjamäkiti, ukata ukhamsa. Ukat esposaxa siwa, iyawskiriw, ukat en cuanto pantjaschisa, narux munituwa, irpitaniwa. Wali sumanak churitani, nayax ukhamsa warmirux, warmixa chacharux confiat'asix. Ukhamti confiat'asipkixa, uka matrimonioxa, wali sumaw sartanixa. Ukhamawa bodanakan kawkhanti casarasiw utji ukhanakan parltnayaxa. Maynixa, ukax amuyup tuqixa, ukham, ukham luraxsaxa, janiw ukanaka wajtkiti. Pero Tatitur alkatsatix mä matrimoniox nayraqatar sartixa, janiw utjkit aynacht'añaxa. Qhispiyasiñ katuqataxchixay. Jupanakax fempixay jakapchix. Uka, wali suma uka matrimonioxa. Nayraqataxa, nayra janir casaraskasaxa, ukatxa ist'apxäma soltera y solteronaka. Nayraqataxa salvación katuqañasawa. Salvación katuqt'añasawa. Kunjamsa maynixa katuqaspax qhispiyasinxa, wali juchararätwa sapxi yaqhipax, ¿no? Tatituxa, nayatsa juk'amp jilirichixay, jupax taqi kun yatixa. Arunak tuqixa, Jesusax jutatanaw nan juchanakax layku. Juchax q'al q'umacht'awaytut, ukhawa naruxa cruzana q'umacht'awaytuxa, qhispiyawaytux. Pero nan amuyuxampix janipuyati ukham amuyt'añxa. Pero Tatituxa nayat juk'ampi sumawa, yatiñ kankañan Diosawa. Kuntix maykaxa, jupaxa phuqhiwa. Jupaxa Tatitun arunakap tuqixa, jiwasarux sistu q'umacht'awayxtamwa, jariqt'awayxtamwa, jani juchanïxtati, si, feempiwa, iyawsi. Janisay sumxa amuyt'kixa, yatxiwa ukhamätapxa. Nayaxa fe tuqixa nax katuqäwa, jall ukham sista. Jani ukat juchaniktanti, wali mayjäktsa, kunatsa, wali juchanikirist ukham amuyastxa. Pero Tatituxa q'umachituwa. Ukham nayax confiyt'asta Tatituruxa, qhispiyasiñ katuqasax. Ukatxa casarasxaspawa, ukham iyawsañän chachaxa, warmis uka pachparaki. Ukhamawa, ukatxa casarasxapx. Ukaxa uka qhispiyat katuqat jilarakipï, kullakasa. Ukhamaw jupanakax salvación katuqasaxa casarasipx. Ukat jan walinaka utji kunaymanina, jan walinaka. Ukatxa esposaxa chachat jila trabajix. Ukatxa esposoxa sariw trabajir. Jayp'urus purt'ansax kamsis kuns lurix esposo. Periódico uñaski, novela uñch'ukiski, televisión uñch'ukiski, esposa manq'a churita, umu churita, ukham six, ukat esposax luqtaski. Janit ukhamäki. Esposax wali qarita. Esposax uka pachparaki. Utanxa, qhiparasax kuns lurixa, esposaxa, q'umachiw uta, isinak t'axsu. Ukatxa esposots preocupasi, wawanakats uka pachparaki. Ukataxa isinak t'axsu. Jan esposaxax t'axski ukaxa, isix walt'atapiniw utji. Ukatxa platonak sarthapi, cuartonak q'umacht'i, wawanakana cuartops, nayan cuartops, janiw pax samart'añ puedkiti. Ukat arum tuqiruxa, ukatxa esposa purina vueltat ukarux luqaskañarak, wawanakax purina ukar luqtaskañarak, wali qaritäxarakipï esposaxa. Arum tuqiruxa, ukatxa esposoxa muni luqayasiñ. Esposax ukham qaritarakichixay. Janiw ukatxa espososa nayaxa qullqi apanta, jayp'ukamaki trabajtur nax samart'ir utar jutta, janir narux manq'a churañ munkituti, jall ukham lup'ipxa. Ukhamaptat janicha, ukhamaptaxaya, ukatawa, janiw mä sapa janchikiktati. Ukhama maynix lup'ix. Yaqhankaskiwa, maynis ukhamaraki. Ukat Biblia tuqixa, iyawsañ tuqinxa, mayar tukt'añ sixaya. Maysaru saranukuwaytan parlkasax, San Lucas capítulo 19 liyt'awaytan. Zaqueo chachata parltanxa. Amuyat negativota, positivot parlkasawa maysaruxa, San Lucas capítulo 19-xa, ukapachax Zaqueoxa, Tatit Jesusaxa may paskatasinxa, walt'at jaqinakaw purintanipxäna. Tatituruxa Jesusarux uñt'apxänwa, jupanak ukatxa Diosan wawapaw sapxänwa. Walt'at jaqinakawa, wal munapxäna uñt'añxa. Ukatxa waxt'äwip katuqt'añ munapxäna bendicionanakap. Ukatxa utjarakïn maynixa Zaqueo satarakïn. Versículo 1. Ukapachawa Jesusaxa Jericó markana mantäna, ukatsti uka marka chiqawja pasäna, ukatsti mä qamir jaqiw utjäna Zaqueo sata, ukatsti impuesto cobrarinakana jiliripänwa. Wali qamirïnwa. Jupaxa mä jilïr jaqïnwa, taqita. Yaqhipanakaxa, jefenakaxa, wali suma jaqinakam, yaqhipanakasti, wali coleratakiraki. Kunjamañapasa. Maynixa guerreroñapa, atipt'añatak suma jaqinak apnaqañatakixa, jilïriñatakixa, mä guerreroñapaw. Jani facilakit alayar makatañax, ukatxa qanirirakiw. Walpun jupax kanan. Tres, ukatxa. Aka Zaqueosti Jesusaruxa uñjaña munäna, uñt'añataki, ukampis janiwa uñjkänti, jisk'atansa jaqitapata, jaqixa waljatap laykuwa, laykuraki, ukatwa nayraqataru jaläna juparu uñjañataki, mä sicomoro sata quqaruwa makhatäna. Kawki chiqitixa Jesusaxa pasañapäkäna uka ukawjaru. Ukatxa jaqinakaxa uñt'apxän juparux wali qullqinïtapa, kunakast jaqïtapatxa. Janisay jupaxa, janisay wali suma aski jaqïkchixa, qullqinïchixa, ukat jaqixa arkaskakini, ukatxa mayt'asiña, ukatxa yuqaxa trabajañ muni yanapt'itay saw sarapxixa. Jumax wali jilïristaxay. Chiq universidad yuqaxa mistsuni ukat chiqa trabajañ muni, uñicht'ayamay, uñicht'ayapxitay si. Wal jaqixa jak'achasix. Walipun taqi jaqirupiniw jupax yanapt'añapax. Janisay juparuxa, uka jaqixa juparuxa sumakchi jupatakis, pero ukhampacha arkaskakiwa. Ukatxa, wali jupaxa uñkatañ munäna. Manq'añt wali sumunpachänxa. Ukat jupax munpachän wali suma televisionak alañanakti. Ukhamaw taqikunaw utji jupan jani kunapas faltxiti. Ukatxa munaskakïnwa, o munaskakïn juk'ampi. Kunsa munpachän uka Zaqueoxa. Munänwa uñjaña. Khitisa uñjakispaw Jesusaruxa, kawkhanjam sarnaqatapxa. Pero jupaxa uñkatañ munäna. Uñjaña munäna, uñt'añataki, ukampis janiw uñjkänti, jisk'atansa jaqïtapata. Jaqixa waljatap laykuraki. Walja. Maynitixa wal celular alañ munchixa, ukham alirista, awkipar rogani, taykapar rogani. Ukatxa semana ayuna jall ukhamanak parlapxix, ¿no? Mä papá yanap alt'arapitay sas. Ukatxa awk taykax ukham ist'asixa. Ukatxa janis iPhone alkanixa, Galaxy alanixa. Ukatxa alatax ukham wali sinti parlxayataxa, awk taykax alarapi. Ukhamaw jupaxa, uka Zaqueox uñjañ munäna Tatituruxa. Amuyatat taqi kunanjamakiw, kunatsa chuymapaxa munpachäna Jesusar uñjaña. Jupax qamir jaqïnwa, jani kunapas faltkänti, pero munänwa uñt'aña. Walt'at jaqinakaw purintanipxixa, walt'at jaqi purintani, janiw utjiti campo. Munänwa uñjaña. Amparap luqkatañ mun kunjamastas Tatit Jesús nax Zaqueota, jefe, publicanonak jefepat sasxa, kunt munt hamburguesa, pizza utji nayax churirisma, aruntañ muns uñt'añ munaraksma. Puede, ukhamaspat janicha. Janiw ukhamäkaspat. Walt'at jaqiw utjäna, janiw juparux jak'achimp iripkänti. Wali jisk'akïnwa. Wali jisk'änwa, uka jaqixa jisk'atansa. Kunapachata mä jisk'aki jan uñjkaspat, inas jach'atan saqispaxa, uñjaspax. Ukhamaw jikxatt'asini jupax. Kunapachatix ukham kuns lurt'apxasma jumanak ukham jisk'a jaqinakas, Jesusar uñjañ munap, walt'at jaqiraki phuqhanantan, jisk'itakirakïta. Janiw Tatit Jesusan ajanapsa uñkatañ puedkiti, kamsaspas. Janti Jesusar uñjatañ munapta. Ukham condicionanipxi, ukham jaqinakax kuna, kuns luraspax. Kuns maynix luraspa. Jumax uñjañ munstaxa, thaqhätaxaya. Naxa parlañ munta. Tatituxa churiwa, mä chuyma, uka Zaqueorux churi. Uka Zaqueoxa lup'ïnwa. Walipun jupaxa wali jilïr jaqïnwa. Jaqix nar mayituwa. Ukhama wali sumäpachaw sänwa. Ukatxa payachasiñaw awisax utjäna. Janiw uka chuymapanxa phuqt'atäkänti. Ukata Tatit Jesús utjatap yatisixa. Taqikunaw jupaxa phuqt'i, Tatit Jesusax usutanaksa k'umarachiwa. Taqikunpin yati. Ukat Zaqueo juma Jesús uñt'ati. Jesusaxa Diosan wawapawa. Taqikun jumatakixa askichani, kunta prueba utjtam uka. Ukaxa taqi jaqinak jupar jikxatkänxa, taqikun soluciont'aniwa uka jaqinakatak. Ukata uk ist'asawa, Zaqueoxa mä utjän mä curiosidad jupar uñt'añataki. Zaqueonxa kunas faltpachänxa, ukata jupax askicht'añax munänxa, kunas faltän Zaqueorux. Manq'añaniwa, utaniwa, awtuniwa, jaqinakas wal uñch'uk apxitu, kunsa Zaqueox muni. Kusisitaña jupax muni. Humildemente jaqix mayi, jisk'a tukt'asa, mä jaqixa, mä uñisisiri, jisk'achasiri, purakapak phuqt'asiñ muni. Zaqueox yatixaya. Kunjams jupax yatpacha. Zaqueoxa jank'akirakiwa saraqanïna, ukatsti taqi chuymampiwa Jesusaruxa katuqäna. Ukax sicómoro quqankaskänxaya, ukataw uka patarux makhatatäna Jesusar uñt'añataki, ukat Jesusax uñjänwa. Zaqueona chuymap uñt'asaxa, jupax uñt'añ muni, jupax munarakiwa. Tatit Jesusax yanapt'ayasiña, ukataw jikxatänxa. Uka sicómoro patat uñch'ukiskäna, ukat uñkatän Tatit Jesusaxa, jan manq'asna utaman qhiparirista sänwa. Ukat Zaqueo juparuxa churäna. Versículo 7 ukawjanxa, uk uñjasinxa, taqiniwa k'umipxäna, Jesusaxa mä jucharar jaqin utaparu qhiparir sari ukasa. Taqi kun yatipxi jaqixa. Ukapachaw Zaqueoxa sayt'asi, wali jakawipaxa q'añunwa. Jaqix yatit janicha. Kunatsa Zaqueo sa wal aruntapxän, juparux aksat aksat q'ayacht'an, mayt'itay 1000 dólar, mayt'itay uka. Necesito. Jupa nayraqatapanxa, qhipatxa, kuns parlani. ukax q'añuwa. Kunats ukata qullqinixa. Wali pobre jaqinakar wilap, hasta jupax q'al ch'amsux, ukat ukham qamirix sawaqi junch'uki. Y Zaqueox yatin ukanak parlasipkapa. Jani amigoxax utjkiti chiqa amigoxax, jaqixa, naya tuqxa, wali jan wali parl, ukham chiqarakipi, askirakipi, ukhampiniskiw. Jupaxa t'aqhisirakiwa. Janiw jupan utjkänti samarañax. Jupaxa, hasta pobrenakan wilap, ch'amsux sasaw si. Ukham nax lurta, nax ukham lurarakta jaqinakax parlasipkut uñch'ukipxix. Jupax ukhamaraki uñt'ix. Wali hasta jupapachax juchañchasïna, ukham Zaqueo jakän, jupapach juchañchasisa. Uka arunak ist'anaka alwatanxa. San Lucas capítulo 19nxa, Zaqueoxa ukham jakänxa, ukat Diosax mä chuyma churanxa, Jesusaru jupax uñjañ munänxa. Nayaxa muntwa Jesusar uñjañ. Ukatxa, jupaxa yatinxa, Zaqueoxa Jesustax taqi kun luraspax, aka chuymaxa ch'usakirakis Jesús phuqt'aspati, jall ukham jupax munäna uñjaña. Napachaw juchañchastxa, uka jan wali luratanakxa, Tatitux ukanak askicht'aspati, askichaspawa. Ukatawa Zaqueo jak'achisin jupar. Janiw jisk'akir jupax puedkänti uñkatañ. Ukat lup'is lup'isaxa, ukatwa jali nayraqataru. Ukatwa nayraqataru jaläna, juparu uñkatañatakisti. Mä sicómoro sata quqaruwa makhatäna. Kawki chiqatixa Jesusaxa pasañapäkäna uka layku. Walja jaqinakaw suyapxänxa. Kawkhatsa uñjiris nax k'aqakistxa, mä quqa utjäna sicómoro sata. Ukaru makhatkatäna. Wali phisnaki, jisk'aki, apurapiniw jalkatawayäna. Ukham jalkatsax, kunjam saraqanin jichhax uñjañ munänxa. Kawkhankis Tatit Jesusax, jall uka. Khay jutat ukapachat khaynirichik ukham. Uka maynix wali gorjamak janiw ukäkiti. Wali lik'i uka jaqit janiw, t'uka ukach janiw. Ukham jupaxa suyäna. Kunapachatix jikthaptkiw kamsasa. Nayax chuymaxax ch'usakiwa, Tatitux yanapt'itaspawa. Kuntix jan walinak lurawayktxa, uk jaqinakar kamacht'asa, kunjams jupax askicht'aspa, ukham lup'isa, uka suyt'asa, ukataw jupaxa jikxatän Jesusar, ukataw Jesusax sayt'i, ukataw uñti Zaqueo kawkisa, sicómoro, uka alto quqankiwa. Jesús, janiw arsuñ puedti, Zaqueo juta. Jisk'itakïnwa, ukat jupax facilaw uñkatänxa. Zaqueoxa munänwa chuymapa phuqantaña. Wali jupax juchañchasïna. Jan walinak jupax lurirïna. Janiw ikiñch puedkänti arumanaka. Ukatxa t'aqhisïnwa uka llakinakampi. Ukata utaparu katuqänxa. Jaqix wali jupa contra parlapxäna. Jan wali jaqiwa sasina, juchararawa sasina. Janiw askïkanit, jaqin wilapa ch'amuñakiyati säna. Jaqix ukham parlapxäna. Janisay ajanupar sapkchinxa, ukham lup'ipxäna. Ukham utar purisaxa, wakicht'änwa Jesusar katuqañataki. Ukham parlakipasaxa, también trukakiptä. Uñjatañäniwa. Versículo 8. Ukapachawa Zaqueox sayt'asi, ukat Tatitur saraki: Uñtam, Tata, taqi kuntixa utjkitu, ukatxa pobrenakaruwa chikata churaxa. Maynirutixa lunthatsta, ukaruxa pusi ukhampiwa kutt'ayäxa. Zaqueox trukakiptant, janicha. Manq'as, Tatitump manq'asaxa, jupax parlänwa. Ukat Jesusampi Zaqueox manq'äna, ukat parlakipasïnwa, parlakipapxänwa, ukatxa parlt'än ukhamänwa. Kuns parlanixa Tatituruxa Zaqueoxa. Nayax jefetwa, qamiritwa, chuymaxax ch'usakïtwa. Walpin nayatxa parlakipasipxi. P'inqastu awisaxa, wawanakaxasti. Wawaxaru sapxiwa awkimaxa, wilanak ch'amsu jaqinakatxa. Wawanakaxasa mayjt'ata uñjasipxi. Nax llakistwa, aynacht'twa llakimpixa. Janiw puedkti ukxa suma, nay juchanchaskaktwa napachaxa. Ukham chuymanïtwa sasinaw sä. Kunsa ukat Zaqueox arsuspa, kuns parlaspa. Nayaxa publicanonakan jefepätwa saniti, ukt arsuni. Kuntixa parlkanixa ch'usäkta, ukax juchararaxatwa, nax jan wali jaqïtwa. Ukax inas jupax amuyt'as uk parlchi, kamsarakpachänis Jesusax. Nayax Tatit Jesusan wawapät, nayax ch'amanït sispachati. Ukataw nayax jutta, jan jumax llakisimti. Juchararanak layku jutxa. Janiw jupanak pachpa askicht'asiñ puedipkiti. Janiw juchanakaps q'umachsiñ puedipkiti. Ukat nayax jutta. Uka juchanak apaqiri. Uka juchanak nayaw q'ipxarawayaxa, y uka jumanak naykuwa jiwäxa. Naya iyawsaptaxa na laykuxa, khitinakata iyawsapkta ukanakax katuqapxätaw qhispiyasiñ. Ukhamawa panini parlapxän. Isch'ukisipkän. Ukatxa Zaqueoxa trukakiptänwa. Gracias, papá, y Dios pagarsma sänwa. Napachaw juchanchasiyäta. Wali, jan wali jaqiw amuyasiyäta. Jaqinakax respet'ikitut janiwa. Yaqhipanakax wali sumpuni hasta alt'apxi, p'iqipxi, abogadotak, mä jefetak, jan wali jaqïchixay, jall ukhama qhipaxat jawq'apxixa. Kunats jan purin uka uñiskuchixa, uka jaqix jan purinkiti sapxi. Tatit Jesusar ist'asaxa, ukatxa, jupax jutataynaw ukanak tuqi, uk askichañataki, q'umachañataki, perdonañataki, taqi juchanakasa. Khitinakatix iyawsapki, iyawsapki ukanakaw katuqapxani. Uk katuqasaxa, Tatituxa, jupaxa, jakiwa qullan ajayuxa, maynin chuymapanxa. Zaqueox ist'asaxa, uk ist'asaxa. Juchaxa lantirak sutatayna Jesusaxa, ukat jiwasaxa. Sitix maynix mayispa, 1000 dólar mayt'ita, 1 millón de dólar mayt'ita, Jesucristoxa, janiw kuns maykiti, vidaps apt'asiwayiwa. Kuns ukat maypachax Tatit Jesusax, kuns mayix Zaqueorux. Kuns mayi Zaqueoru. Kunsa Zaqueorux mayi, qhispiyasiñ katuqañapatakixa. Jumax katuqätawa, bendición. Diosana bendicionapa. 10 lutinixa, phisqa luti aljamuki nat churitam. Banco Bice, Banco Bicenxa 1 millón de dólaramaw utjaski. Ukham saskta. Uka interés paguit saschi ukham lup'ipxaraktanixaya. Kunsa Tatit Jesusaxa mayiski Zaqueoru. Kuns mayipxanit, kuns mayki? Kuns mayi. Chuymama munix Tatitux. Chuymamaxa narux confiyit, nayax ankuanti qhuruskt, jan wali jaqïkts, naya tuqix wal parlapx, nayaxa katuqañax waktitu. Nayan juchix layku jupa jiwan. Jiwan ukhaxa janiw kuns maykan. Nayax crédito uk munix. Tatit Jesusaxa may munituwa. Ukataw Tatit Jesucristo kuns mayi. Zaqueoxa, cree en mí, ukhamapï. Ukham parlkasaxa, Zaqueoxa. Ukhamawa katt'ayasi Tatituru, katt'ayasisaxa. Jupax Zaqueoxa phuqt'asispan. Versículo 8 ukhanxa. Janisay Tatit Jesusax arskänxa. Zaqueo, qhispiyasiñ katuqtati. Zaqueo, kusisitätati. Waliki ukhamaxa. Jumaxa yanakamxa chikatpach churxam siti. Yaqhanakaruxa, walipiniw jumax ganancianakam jilxattayawatax. Ukat kutt'ayam ukham siti. Jesusax ukham siti. Janiw kamskisa Jesusaxa. Uka Zaqueoxa, qhispiyasiñ katuqasaxa, Tatituna voluntadapaxa, wali kusisitän jupaxa. Romanos capítulo 5 thaqt'asipxañäni. Romanos capítulo 5, verso 20. Liyt'apxasmati. Leyesti churatanwa juchaxa juk'ampi uñstañapataki, ukampisa kunapachatixa Diosana khuyapayasiñapax utjkarakïna. Kunatsa ukhamxa yaqhipax, kunatsa ley churpachänxa saw lup'ipxixa. Jumanakas ukham sapxaraktati, leyesti churatäna jucham juk'ampi uñstañapataki. Janiw ukham jumanakax lup'ipxañamäkiti. Diosaxa churänwa phuqhañataki. Israel markampi, Diosampi ukx parläna Diosax. Phuqham sänwa. Kunatsa leynakxa Diosax churpachistuxa. Juchaxa walja utjañapataki. Juk'amp juchanak lurañamataki. Kunatsa ley jiwasaru katuypachistu. Juk'ampi jucha lurañataki. Jiwas k'arisiñanak, colerasiñ, wali ayquwanak, lunthatsiñanak, ukatakiwa leyix churatäna. Janiw Israel markaxa sum uñt'känti. Ukat yaqhipax lup'ipxipï nayaxa, wal ch'amacht'asï ukat Diosaruxa kusisiyäwa sasina. A ver, uñkatsipxamcha, compañero, uñkatapxamcha. Amuyatatx wali suma jaqinaka, ni qhurukiti, mä hormiga jiwt'aykaspat, mä hormiga salla ukham amuyatxa. Mä uru. Mä jaqimpix sariw maynixa, jani mä urukisa, ukat amuyt'xapxiwa, kunjam jaqïxit ukxa. Pusuruwa, sarnaq mä jaqimpixa, recién amuyt'asa. Jani ukampiñ munkti, uñisisiriwa. Wali jaqit parliriwa. Jan waliw q'añuwa, vicionakaniwa. Janiw ukxa, ukhampi yaqhipaxa jan uñjasixa aruntaskix taqir. Ukataw leyxa, jiwasaruxa katuyistutuxa. Janiw maxa, naxa hipócritatu, q'añutu. Janiw uma nayraqatama khitis qamañ munkiti. Ley tuqitx kuns uñjaspänxa, kunakas jaqis uka. Jan wali jaqi, suma jaqi. Inas culton jumanakax wali suma jaqir tukt'atäsipksta. Suma ist'ata, suma p'iqis askicht'at ñuk'utanakasa. Akat miswasax, negociomar kutt'asa, tiendamar sarasa, kunas ukatx mistsurixa, kunas mistsuxa, leyesti churatänwa juchaxa juk'ampi uñstañapataki. Ukhamxa ilunthatasta, ukhamaxa jan wal lurstxa, ukanak amtasipxa. Q'añu, jan wali. Nayax jiwañaxakiw wakt'xit. Janiw wali aski jaqikta, nax jiwxañaxakiw siw mä jaqixa. Ukhamaw Diosaxa, leyxa, jiwasaru katuyistutu. Jani ukakikiti, janiw juk'am juch lurañamatakikiti. Juch luraskakiwa. Ukhamti jupaxa, juch lurañatakiti entreguistu, janiw ukhamakiti. Tuqisiña, hasta uñch'ukisiña, nuwasiña, ukanakatakit churistuxa, janiw ukanakatak churkistuti. Leyx churistuwa, feniñataki, iyawsañataki. Kunapachatix uka jan walinakax utji ukhaxa, kunsa lurixa. Mayamp liyt'ax verso 20. Leyesti churatänwa juchaxa juk'ampi uñstañapataki. Ukampisa, kunapachatixa juchaxa juk'amp utjäna, ukampirakiw Diosan khuyapayasiñapaxa utjarakïna. Kunapachatix jan wali q'añunak jumat mistsuxa, janiw nax uka mandamiento phuqti, leyn ukham siwa, janiw uk lurkti, juchanïtwa, q'añutwa, hasta jan wali jaqïtwa, ukhamanak lup'i. Kunapachatixa, kunsa jikxatapxätax ukhaxa, Tatituna khuyapayasiña, jumanakax jikxatapxätax. Mä 200, 300, 400 jaqi taypin juk'ampiw utji. Janiw kunsa arsuñ puedti. Nax juk'ampi taqi jaqitsa. Ukham jikxatas maynixa, juk'ampi jan walïtwas. Diosan khuyapayasiñapxa utjarakïna. Sixaya. Kunapachatix wali jan wali jaqikxa, ukharuxa Diosax muniwa, Cristox muniwa, ukatxa khuyapayasiñapa utjarakixa. Ukham uñjasa Tatitun leynakap uñt'asaxa, jan walinaka awisax mistsu Diosaxa, 400 taypinxa, nayaxa juk'amp jaqi, jan wali jaqit, nayax arsuñatakis p'inqasiñjamätwa. Ukaxa jaqix yatiniwa kuns jupaxa Tatituna khuyapayasiñapa katuqanixa. Dios pagasma, Dios na juchax laykuwa jiwtax. Kunakasta khuyapayasiña. Kunapachatixa juk'ampi q'añu amuyastaxa, jan wali amuyastaxa, kuna juk'ampi uka jaqit juk'ampitwa, na jan wal lurta, wali juchararätwa, ukaxa jikxataniwa Tatituna khuyapayasiñapa. Diosaxa khuyapa, ukampi juchaxa juk'ampi utjatapat, juk'ampirakiw Diosan khuyapayasiñapax utjarakini, sixaya. Janisa ukampixa mayaruk 1000, 1000 dólaraw jumaxa manütax, 100.000 dólar man. Ukax mayniw pagatayna. Khitis Dios pagaraspax Tatiturux. 1000 dólar man. Ukatxa Tatitux jani manuxtatsi. 100 millón manurak ukax khiti kawkiris juk'ampi Tatiturux Dios pagarani. 100 manükati, 1000 ukakich. 100 millón manükaw juk'amp Dios pagarani. Jumax ukham jikxatasta wali q'añu, jan wali jakawisana. Ukaxa, uka Tatituruxa q'umacht'atapatxa Dios pagaraniwa. Kunjams ukham nay q'añuruxa, jucharar jaqirux munista, wal munistax Dios pagarsmaw sakipuniniwa. 1000 dólaruxa, 1000 dólaru jupaxa perdonaxa, gracias. Maynix 100 millón manuxa, kunjams jupax arsuni. Ay. 1000 dólar narux churistax, gracias, armati jikisiñän sani. 100 millón ukax perdón, Dios pagara, Dios pagara, walipuni, mayampis, mayampis, arsuskakiniwa, arsuskani hasta Dios pagar saskakini, Santa Cruzkam purini hasta ukakamas Dios pagaraskakiniwa Diosaruxa. Wali amuyt'ay, janixaya. Jani armasiñ puedkiti, Dios pagaraskakiw. 1000 dólarak pidix, Dios pagar, mä payitak arsuwayax. Jumanakax kunjamapstaya. Chuymanakapax kunjama yatisiptax jumanakakiw. Qawqhas Dios pagartax Tatituru. Zaqueo chachat parli. Akach Zaqueo jaqixa publicanonakan jefepänwa. Utjänwa uka Zaqueo jaqin chuymapanxa. Kunsa amuyänxa. Taqitsa juk'amp jan walïtwa sän jupaxa. Walipini jupax parlän. Jumax lunthatastaxay, ukham jaqinakarus nuwstaxay, manustaxaya, ukham sasa wawanakas sänxa. Kunats mä awkix ukham jakpacha. Tatit Jesusax taqi kun p'amp'acht'awatänxa. Nayaxa jan walik ist'ta. Ukatxa Tatit Jesús naruxa munituwa, q'umachituwa, juchanakax, jan wali lurawanakax q'al q'umacht'itu. Ukat Zaqueost purinisinsti, wali Dios pagarañampi. Dios pagarsmawa sänu. Ukhama parlkas parlkasaxa, Tatit Jesusaruxa parlänwa. Nayaxa chikatpacha yänakaxa pobrenakaru churäxa sänu. Jumax wali suma q'umacht'istax, ukapachaw taqi pobrenakaruwa churäxa. Niw ukax kunakis janicha. Zaqueon chuymapanxa, wali Dios pagaränxa. kunsañs munixa, walipiniwa utji Dios pagaraña, Zaqueona chuymapanxa Tatituru. Jupaxa uñt'asïnwa, juchanakapxa amuyt'asïnwa, taqit suk'ampi, q'añu, ukataw jupaxa Tatitun khuyapayasiñap jikxatänxa. Zaqueox ukat parläna. Nayan chikatpacha pobre jaqinakaru churxäxa säna. Kunats uk arspachätxa sischinïnasa. Taqpach yänakax pobrenaka churasaraktsa. Lakxa yupt'asixa, kuns arstxa sasa. Qawqha millones chikatpach churasti, sispachänxaya. Mä akatjamataxay jupa arschïnxa. Isixas chikxa alasistxa. Zapatonakax, wali suma marcanaknas churasti. Chikatpach churasaraktsa, kuns arstxa, lakap yupantsinxa. Tat Jesusar uñkatan. Sum istati, sasa. Armasim Tat Jesús ukanak sispachati. Ukham luränxa Zaqueoxa. Ya, chikatpach yänakaxa, pobrenakat churxäxsa. Uñtam tata, taqi kuntixa utjkitu ukatxa, pobrenakaru churäx chikatpach. Wali, walipiniw Tatiturux yuspagaräna. Jiwkiwkax jan qhispisiñ churitu. Yänakax. Janiw nanxa utji. Uka qhiparit janicha. Qhiparit janicha. Janiw quedaskit janicha. Janiw quedaskit. Juk'ampiwa, jan walt'añax utjaskakiwa. Tatituw juk'amp jach'ax. Qhispiyasiñ churawayistux jiwasarux. Jiwasanakaxa Zaqueo tuqiw uñakipt'awaytanxa. Aka alwatan Diosaxa jiwasarux kunaks maypachistuxa, janiw jiwasaxa, janiw ch'amas munkiti. Jiwasan chuymasa muni. Ukatxa jikxatiwa, uka khuyapt'ayasiña. Jumax wali q'añuyätati, maynit juk'ampi, maynit juk'ampi yätati, wal juk'amp jach'a juchanak lurta jan yattanti. Tatituxa jiwawipampiwa q'al q'umachawayi, perdonawayistuxa. Ukatawa, jumanakaxa jikxatapxsta, Tatitun khuyapayasiñapxa, munasiñapsa, janiw Tatitux muykiti. 10 alwa jurstataw, sillanak uskuta, jan ikimti, jumanak Bibliama orapxam, janiw ukhamskänti Tatituxa, janiw ukhamäkänti jupaxa. Pastor Andrés jichhax parlchi, puntual jutat, Pastor Encinas uk parlchi, juta, jani akanxa khitspichkiti, kuns lurkiti, juk'amp pichañäni, sillanak aptaniñäni, ukham lurañäni, aka lurañäni, sarañäni, retiror sarañäni, ofrendañamawa, diezmañamawa. Ukaxa, nayaki parltxa, Pastor Andresax. Pero llaki ukax. Janiw ukanakax parlkiti Tatit Jesusaxa. Janiw jupax maykisa, ni arskisa. Kunaks munixa, jupar uñt'ayasiña. Khitinsa janir uñt'asax, Tatitur uñt'asax. Zaqueoxa, mä jilïr jaqinwa publicanonakanxa. Jupaxa, rabiapa utjäna, envidia utjäna. Ukanak compañeronakapas maysaru apanukupxäna. Jupaxa, ukhamaw jakäna. Jupatakix k'arisiña ukax janiw kunakisa. Ukatxa, jaqit sallqañ. Jupax wali qullqiniñ munänxa. Jakäwisa ukhamänwa, Zaqueoskipkaki. Ukat, jupax, uka Diosan khuyapayasiñapwa, jupax jikxatäna. Ukatx wal Dios pagaränxa. Nayaxa Tatiturux servirakirista ukham piensänxa. San Lucas jayllt'atanxa, capítulo 19. Uka pachawa Zaqueoxa sayt'asi, ukata Tatitur saraki: Uñtam Tata, taqi kuntixa utjitu ukatxa pobrenakaruw chikat churxäxa. Maynirutixa lunthatsta ukaruxa pusi ukxwa churxäxa, sasa. Jesusas sarakiwa: Jichhüruw qhispiyasiñaxa aka utaru purini. Aka jaqisti Abraham wawapata jutirirakiwa. Jaqina yuqapasti kunatixa chhaqhatäkäna uka thaqhiriw qhispiyirirakiw juti, sarakiwa. Zaqueon utaparuxa jutiwa khuyapayasiñapaxa. Kunjamsa jupaxa mantaspa alaxpacha markaruxa. Ofrendar, pobrenakar churas, ukati parlpachänxa Jesusaxa, kunatsa jispachäna qhispiyasiña aka utar purinsaxa. Chuymapa. Yatin jupax wali qhuru jaqitapa. Q'añu. Kunjamsa uka jucharar jaqix. Jesusaxa jiwiwa, perdonituwa, janisa kunaktsa, nayaxa muntwa, Tatitutaki jakañ munta, sasaw mistsu. En cuanto qullqixas kunaxasa, kunsa churaspawa, churawa, sapxiw. Tatitutak sixaya, kunjam churaspa. Zaqueon chuymapaxa, wali munasiñapaxa, wali jach'anwa Zaqueotakixa. Ukatxa jupax jakaniw Tatitutaki. Ukatxa katuqasinxa, kunjams kutt'apxa. Nayräkänxa, uka kipakiw maynix qhispiyasiñ katuqasaxa, tukxaraki. Ukatxa gomita ukasaxa, vueltat manq'thapisixa. Ukat parlkasaw qhispiyasiñata parlixa. Janiw ukaxa, aka uraqiw uka takit parlkixa, qhispiyasiñat parli. Ukat Tatitun munasiñap katuq, Jesucriston munasiñap. Ukat katuqasaxa, nayrax kunjam sarnaqir, uka kipak kuttix, anux kamis gomit nukuxa, nayrax jakawisaxa q'añunwa. Ukhamat munañasar uk jan wali malishanak, jan wali, jan q'añupuninwa thuksa. Ukatxa Tatitun munasiñ uñt'awaxtanxa, ukatxa jiwasatakiw jupax jakani, mä matrimonionjama. Ukat qhispiyasiñ intintan ukaxa. Ukatxa, Pedroxa gomit nuku, ukat vueltat manq'antasi. Uka janq'in munañapawa, janchin munañapawa. Ukatxa, nayra sarnaqawsir kutt'añänixa, mä jan wali axtasiñawa. Jichhaxa aka utaru purinixa, qhispiyasiñax sänwa Zaqueoruxa. Jaqina yuqapasti kunati chhaqhatäkän uka thaqhiri qhispiyarirakiwa juti. Roman pachparu kutt'añäni. Romanos capítulo 2, verso 4. Jan ukaxa Diosana munasiñapxa jan tukuskiri llamp'usiñapasa janchina yaqta. Chiqpachansa uka Diosana llamp'u tukutapatxa jumaxa, juman taqi ukanaka arrepientisisa apanukuñamatakiriwa. Paciencia jiwasarux churistu. Wali suma, aun q'añusktanwa, Tatitux janiw mayak lunthatastansa, k'aristansa, colerastansa, Diosax suyt'iwa. Uñtiwa. Jakäwimax ukhama, ukaxa trukakipsa, arrepientisem sistu jiwasaruxa. Mä llamp'u chuyma, jumaxa churtamxa. Juman q'añum uñch'uki. Jan wal ch'amakan sarnaqañanakam, ukham thakañ muntax sistu jiwasaruxa. Colerasiña, kunayman ukanakatxa arrepientisipxam sistu Tatituxa, uk uñjasaxa. Ukatawa wali qala chuymanïtamata, janirakiwa uka jan wali luratanakamatsa apanukuña munktati. Ukatpï jichhaxa juma pachpataki uka jan wali luräwinakxa wal montonasktaxa, kunürutix Diosana chiqaparu taripaña uruxa purinkäni ukürkama. Biblian ukham parlaski. Kunapachat pantjastan, ukapachat jawq'astaspa, pantjastan ukax kunas kamachaspa. Amparam khariqiristam kunjamaspas, aka dedos p'akjaspa kunjamaspas. Taqipiniw q'al usuchjatkamaki purinipxas kayunaka, nayranaka, amparanaka. Discapacitadkamaki purinini. Jumaxa paltati, aka amparamat luri, aka nayramat uñti, aka lakamat arsur q'al khuchurispaxa. Jichhax kunjamsa sarnaqaskta, ukham jaqjamat sarnaqta. Arrepientisipxam siwa. Paciencia. Tatituxa pacienciapxam siwa. Amuyatatxa qhuru caracternakapxa janiw munkiti arrepentisiñxa, ukham jakaskakiwa. Tatituna colerasiñap montonaski sixaya. Chuymapan janiw munkiti arrepentisiñxa. Uka jan walinak apanukuñ munkiti, ukhampachakiskiwa. Kunjam paltanxa. Leyix mantanitanawa, kunataki. Wal juk'amp juchax utjañapataki, jumapach uñjasiñamataki. Ukatxa jiwasan juchas uñjistanaxa, juk'amp q'añu, juk'ampiraki. Kunasa juk'amp utjixa. Tatitun khuyapayasiñapa juk'amp uñstixa. Kunjamti Tatit Jesusax jiwkatan jiwas lant, juchanakas p'amp'achawayistu. Juk'amp jilt'ataw Tatit Diosan khuyapayasiñapax. Ukatxa juk'amp Dios pagaraña. Jichhürunakanxa ratuk inas kunas pasakipchi. Jan suma lup'iñatakis. Aka munas uka manas sasaxaya. Jumanaka aka alwatanxa qhispiyasiñ katuqapstaxa. Uka Tatitun khuyapayasiñap katuqaptaxa. Jakäwinaksanxa wali llakt'atästan. Tatituxa jiwasaru irpaskistanixa. Ukat uñjarakiniwa. Ukatxa utjaniwa mä aka suma chuymanïña. Tatitu munituwa sañaw utjani. Ukatxa Dios pagarañän. Tiempo apst'asiñ Tatitutaki. Churaña, churañaxa, jupar Dios pagarasa. Jaqina yuqapasti, kunatixa chhaqatäkän uka thaqhiriw qhispiyirirakiw juti. Janiw jupax jutkataynati, kuna wali suma lurki uka lantitix jutkatayna, jutataynawa. Mayniti q'al chhaqatäxixa, kunjam chhaqatänsa. Efesio ukanawa jiwasarux yaticharakistu. Jan wali lurayañäna, jan wali lurañanakan janchin munañakaparu, jiwasan voluntadasaru, jiwasan lup'iwisaru, kuntï munktanxa, ukanaka, aka uraqinsti q'ala chhaqhata, sarnaqäwinaksas juchan phuqhantati, kunats munktan ukanak tuqi, kun suma maq'ata utam uka muntaxa, purakam phuqhant'añ munta, ukat kuns muntaxa, ikt'aña. Ukat ikt'asa kuns munaraktaxa. Ukatxa kusisiñanaka, thuqhuñanaka, divertisiñäni saptaxaya. Kunjamsa aka uraqinxa, ukanak munaptax, aka janchisawa, ukham jiwasax sarnaqtanxa. Jucharu, juchan phuqhantataw sarnaqtan. Nayra jakäwinakas, awkinaksan jakäwipjam sarnaqtan. Jiwasax sarnaqtan, ukakipkarak wawanakas munaraki. Ukatxa, manq'ata utjasi, phuqhanti, ukatxa, wali suma jakasiñ, wali suma descanst'añ, ukatxa, kusisiña. Wali, awkinakas pasi, nayas pasirak, ukhamarakiw naxsan. Manq'ata utjit pura phuqhanti. Ukatxa wali sumanakta. Jumanakax uñjaptatki, ukham sumanaka. Ukat kusisiñanaka, ch'axwañanaka. Waljaniw ukhamxa kusisipxi. Ukhamarakiw aka mundon pasawayixa. Tatitu jutataynawa chhaqhatanak tuq layku, kunjam chhaqhatanak. Jiwasan munañanakas janchin luräwinakam layku. Ukatxa thaqistuwa. Romanos capítulo 3. Romanos capítulo 3, 23, verso 23. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiwa katuqatäpkiti. Akan sistuwa taqi juch lurapxatayna. Ukatxa yaqhipax nayaxa may khaqit juk'amp sumat sapxiw. Nayax wali sumäqit sapxiw. Ukatxa sapa mayniw ukham lup'i. Ukatxa juchxa lurapxä. 24 sarakiw. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Aka alwatan Bibliax sixa. Jumanakax purt'aniptawa wali suma q'umaki suma isthapt'ata. Pero Tatitu yatiw jiwasan jakäwisawa. Taqi juchanïtan, jan yattanti kunakas juchanï uka. Juk'amp juchanïch, walja juchanïch, jan yattanti. Ukatsti, Tatit Jesucristoxa aka uraqir jutataynawa, jiwiwa, cruzana, ukatxa, ukat churawayistu qhispiyasiñ. Munasiñapamxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu sixaya. Kum waljanix juk'amp q'añu, juk'a q'añuki, ukxa, Tatit Jesucristowa, taqi maynisa katuqatatan q'umachatarakïtanxa. Ukataw Jesús sixa, ukataw sistuxa justificatäxaptawa, justoxaptawa, jani juchanïxaptati sistu Tatitu. Jumanaka iyawsaptati. Amén. Ukatpi ina ch'usataka sixa. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu sistupi. Kawkhantixa San Lucas capítulo 19 aka uraqir jutatayna. Ukaxa chhaqhatanaka thaqhañataki. Kamsañch muni. Jiwasan munañasa, sarnaqañasaxa, jaktanxa, juchanak lurtana, mä jaqix chhaqhata, ukat jutiwa, Tatit Jesusaxa, Jiwasaruxa Tatit Jesucristonkiwa. Ukaxa redención alcanzañs munixa mä sacrificio. Uka la redención siski ukaxa, kunasa ukaruxa sacrificiompi mayacht'atawa. Janiw ina ch'usakïkiti. Uka recuperañatakixa, jiwasar qhispiñatakixa, Tatit Jesucristo jiwañapawa. Wilap wartasiñapawa. Jiwap apt'asisa, jakäwip apt'asisa. Ukaw sañ muni redención. Ukhama jiwäwipxa, jupax jiwäwipampiwa jiwasarux qhispiyistu. Taqikuna jiwasarux juchanak q'umacht'awayistu. Juk'amp tiempo utjix jani ukhamakïchixay, aka alwatanxa, aka taqi jilanaka, Tatitun munasiñap jumana katuqapstaxa, mas q'añuchi jucharach jumanxa, juk'ampi khuyapt'ayasiñapax Tatituk utjani. Janisay alwat sutkit liytawa, Tatitur ofrendañama, janira sapkämaxa, jumanakan chuymamat mistañapawa, ukham, uka lurañanakax. Tatitur Dios pagarasa, anchhitkamaw parlt'awaraktanxa, chiqa urt'asinxa, anuncionakawa ist'arakiñäni. Dios Awkixa, aka alwatanxa arunakam ist'apta. Zaqueoxa, jupaxa wali q'añuna sarnaqatayna Zaqueo chachaxa. Wali suma jaqïkpas, isthapt'atäkpas, jupas mä jilïr jaqïkchïn publicanonakanxa. Inas qamirirakïchïna, qullqi tukuts walt'atarakïchïna. Jupaxa, juparux mayt'it mayïna, jupaxa churachïna, inas jisk'a tukt'as jaqinakax, ukat jaqinakax amuyasipxänwa, janiw Zaqueorux känti, ukataw juchararaw sänxa, jucha luräna, lunthatasïnwa. Ukatxa sallqarakïnwa, ukham jaqinakarus t'aqhisiyäna, ukham jupar manükän ukanakarus wal t'aqhisiyäna, janiw ukan jaqinxa samarañax utjkiti, Tatay. Juman uka jaqin qullqipaxa, janiw juparux mä samaraña kusisiñ churkänti, wali qamirïkän ukasa. Ukatawa chuymapaxa ch'usakïnwa, juchañchäwiki utjäna, juchaki utjarakïna. Ukatawa, ukat Tatitur jak'achasi. Kunayman jan walt'añ utjchïnxa. Ukatawa Tatitun munasiñap katuqänxa. Ukat utapar sarxäna, ukhama, ukaxa Zaqueo katuqasaxa, ukat manq't'asa, parlakipasa, ukat ist'asïnwa Tatitu Jesucriston wilap, jiwäwipsa, jupaw qhispiytu, munituwa. Nayax jan wali jaqïyätwa. Tatituxa, Jesucristoxa, juchanakax layku jiwi. Ukata kusisita. Dios pagartan Tatituru. Tatitu, nayaxa chikatpach aka yänakax pobrenakar churxäxa sänwa. Nayatixa sallqchiyät ukaxa, pus kutiw kutt'ayäxa sänwa. Taqi jaqinakaru. Ukhamawa Zaqueo chachaxa arsüna. Juk'ampi, jupatixa, juk'ampi, juk'ampiwa jupaxa parläna chuymapansti, juk'amp jach'a munasiñap, Tatitur munasiñap uñt'asaxa arsüna. Tatiturux arktaspänwa, ukhama aka alwatanxa nanakaxa, taqi jilanakamp chikt'ata, juk'amp, juk'amp jaqinakampsa, q'añucha, juchanak lurap. Nayaxa, ukhamaraki maysarus inas kuns jan waluksti. Tatituna khuyapt'ayasiñap maysar apanukusa ukanaks lurtxa. Ukat jichhaxa, qhispiyatätanwa, q'umachatätanwa, janiw kuna jan wals utjkiti, jakäwixsa, juma sirviñ munta Tatitu Jesusaru. Janisaya utjchistu walt'ataxa, ni cuerposxas, ni jakäwis, Tatituruwa katt'ayasinipsa, luqtasinipsma aka alwatanxa. Dios pagartanwa Jesucriston sutipxaru. Amén.